Pa loke ta e mocion cu a wordo presenta tocante dip, cu a wordo bisa cu awo si nan ta bay kita tur retraso despues di 2 aña cu Minister President tin e cartera aki pa di dos bes, pasobra no ta prome bes cu tin e cartera, e ta tine prome cu ami a tume over y tambe despues cu el a wordo, bo por bisa, mi a wordo baha como minister, el a tume over. A pasa 2 aña y awor ki ta menciona cu e ta bay kita retrasonan, e ta bay haci cierto ahustacionnan. Y tambe ta menciona den tur su discursonan cu el a depolitisa departamento. Y mi por bisa cu tur loke nos a wak te kawoki, pueblo ta sumamente disgusta cu tur biaha bay nan ta keda warda y tin un atraso grandi riba nan peticionnan, nan no ta contento cu e servicio, etcetera, etcetera. Y a base di tur loke a constata den e añanan cu a pasa den departamento, mi a stel in e tempo ya algun investigacion den dip mes cu nunca mas no a wordo finalisa door di Minister President, nunca mas no a wak e resultadonan djesakinan, y cual mi ta kere ta onderzoeknan cu mester a wordo caba. Y tambe mi por bisa cu ami no ta kere den loke e ta trece. Mi no tin niun creencia den su proposicionnan cu e ta bay dreche. Es mas, mi ta kere cu e departamento mester wordo opgeheven. Y esey ta un proposicion tambe cu mi a haci 2 aña pasa, hef e op y lanta algo nobo. Y ora bo ta laga e hendenan solicita di nobo pa nan bay den, bo por bisa, funcionnan cu ta cuadra, funcionnan cu nan ta cumpli cu cierto requisitonan y laga hendenan nobo tambe solicita pa asina tin un proceso pa por controla y wak ken ta esnan cu mester cubri cierto funcionnan y muy en particular tambe e maneho dje departamento aki. Y mi ta kere esaki dus nos a vota contra e mocion cu nan a presenta pa loke ta dip.